Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, musiɓɓe julɓe. Haray ko min Muhammad Alpha ari fii en waawu jokkitaade ka darsu men ɗoo, darsu mo waɗeten, darsu pinal. Ko adii kon taw, hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu subhanahu wa ta'ala ittan en nde nawnaare hakkunde yimɓe ɓen, yo Allah ittu fiira e mayre, danda en, dandana en. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu subhanahu wa ta'ala mooɓindiro en ni kadi ka aljannaaji mawɓe men faatiɓe ɓen, yo Allahu subhanahu wa ta'ala ndikke e inne wondema yaafo ɓe, nawnuɓe ɓen, yo Allahu subhanahu wa ta'ala ndikkin ɓe. Haray musiɓɓe julɓe, kangal tongindirgol, haray en leeti seeɗa minitaaji inne wondema 10 feƴƴi ɗoo, hari on tigi no mari occupation mun seeɗa, haray lan tori jamaa on yaafuyee. Haray ko honɗum mi faalaa en yewtuɗo hannde kadi ko yowondiri e pinal. Musiɓɓe julɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala no manti gollirayɓe haqqille ɓen. Aduna Allah on fow kadi no manti golliroowo haqqille. No yewtirten ni ka darsuuji meɗen wondema ittandema Allah wallini ndi leydi ko marɓe haqqillaaji ɓen o yeetoto. Hay koye Alqur'aanaare nde, nde no yewta ñaawooje mun ɗen, ko hombo ñaawooje ɗen fewti? Ko marɓe haqqille ɓen. A ƴettataa ɗoo ñaawoore diina fewtinaa feetuɗo. Haray ko ɗum waɗi, haray kala ko hiiɗen waɗi, kala ko hiiɗen waɗi, haray yaltataa e nder piiji ɗiɗi. Kon ko waɗi ɗon, a taway senngo goo no mari nafa, senngo goo no mari innen lorraaji. Ko ɗum mi faalaa yewtude ɗoo, ko fii nde nawnaare wi'eteende coronavirus. Coronavirus, yewten fii mayre. Senngo goo no woodi, nde lorri. Lorri moƴƴa non. Kono senngo goo kadi no woodi. Sa ndaari ndarɗe goo, ndarɗe haqqille, a taway wondema nafa kadi heɓorike ton e senngo goo. Mi yewtay en nawnaare corona nden, senngo ka nde jogori ɗon lorra. Mi yeeto en kadi ko honto nde jonniri jamaa on nafa. Si en inni nawnaare nden nde jonni lorra, wonkiiji lutti e buy maayi, tawa ko nde nawnaare ɗoo woni sabu muuɗum. Hiɗen anndi ko fewndii kon innen ka réseaux sociaux ji maa ka télévision ji. Ñande o ñande ɗen holleede yimɓe mayɓe ittande ma Chine, gila nawnaare nde yalti Chine haa nde hewti Italie, haa nde saakori ni e annal lan fow. Ɗon ko nawnaare nden nde sabimbini lorra. Lorra kan kadi ko honɗum? Nde liɓi sociétéji. Sociétéji bus, en hi'oyay ɗoo, si nawnaare nden feƴƴoyi, sociétéji bus yanay, sociétéji buy laƴay. Sociétéji kadi buy naatoya e nder difficulté. Nde lorri kadi on gollayɓe ɓen, gollayɓe ɓen, sabu hinde waawi wonde sabu si tawi woni société ka gollataa ɗon fermi, haray an kadi a perdi golle maa ɗen. Haray jaka en anndi ngon senngo ɗon fow, haray ko e telema ngon senngo ɗon, haray nawnaare nde provoqué ko wiyetee honno lorraaji heewɗi. Fermi aéroport ji, fermi frontière ji, fermi innen wondema batooje, ɗum fow no fermi. Kala ko wiyetee activité kon, inne fewndo ni no dari e nder annal lan fow ko yahata wa 80%. Lorra mun kan ko ɗum kadi darni ko wiyetee umra. Umra ka suudu Kaaba e ka Nulaaɗo belnaa ɗon Madina, saare nde sariya on ɓuri hiɗude nden, nde julɗo ɓuri hiɗude nden Makka e Madina, ton fow hannde no laaɓi poy. Ngon senngo ɗon ko honɗum? Ngon senngo ɗon haray won nawnaare nden wondi e lorra. Haray non mi sila yewtude ɗoo fii coronavirus, mi alaali yewtugol ɗoo ko honno nawnaare nden heɓi, ko honɗum woni effet mayre. Sabu ɗum ɗon ko bannge ko docteur ɓe ɓen waawi en ɓannginande ɗin ɗon piiji. Min ko mi woni e yewtirde ko bannge ko tawata joƴƴintinɗo haqqille muuɗum no waawi faamude ɗin ɗon piiji kadi o nafitoro fii kala haray ko lorra. En janngiino wondema en ka darsuuji men ɗoo, haray ko ɓurata moƴƴande marɗo haqqille, hay so heɓii lorra, ko ƴettu on lorra ɗon, o watta on ɗum neema, o wuurida e muuɗum, hara o luttaali tun e siiɓitagol. En anndi corona on hino mari on ɗum négatif ji. Yahanen non corona ko honɗum wallitori? Senngo goo no woodi, ko innetee kon janibul ijabi. Hiɗa mari janibu salbi, hiɗa mari janibul ijabi. Telema ka woni négatif ɗon, e telema ka woni positif ɗon. Ɗoo ko négatif ji ɗin naane haalɗen. Positif on non ko honto woni? E musiɓɓe julɓe, wonande marɗo diina, maa wonanɗe hooliiɗo Alla no woodi, maa wonande faamuɗo, maa faamoowo, si o joɗɗintinii haqqille makko gila adoyo coronavirus arde, e ɓaawo coronavirus arde, a taway aduna on no wayi wa si waylitaama. Hino wayi on non, wa si waylitaama. Ko hombo e mon faamunoo oo aaya ɗoo moƴƴa? Ka Alla daali ɗon, "Wa khuliqal insanu da'ifa." Bani Aadama on o tagaama ko ngel lo'ungel. Min wallahi hannde si mi janngii oo ɗoo aaya, mi ɓurtay mo faamude ɓuri ka mi faamunoo mo ɗoo. Maa si mi janngii oo hadiisa mo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wondema si nawnaare saakike janngee oo du'aawu ɗoo. Maa oo hadiisa mo Nulaaɗo maaki, si nawnaare naatii e nokkuure, onon wonɓe e nokkuure nde ɓen, ta on yaltu, mo alaa e nokkuure nden, ta o naatu. Ɗin hadiisaaji ko hombo waawnoo ɗi faamude moƴƴa wano faamirɗen ɗi nii hannde? Donc, nafa arano ɓeydii en faaminde wondema diina kan ko ka wowlata kon ko haqiiqa. Ɓeydii en iimaan. Wa idha tutla alayhim ayatuhu zadathum imana. Senngo kadi, corona, nafoore min ko mi heɓi kon e muuɗum, hay so tawi woni hinaa tele ma lorra on woni e yewtude. Corona hollii en wondema ngel bani Aadamawel wongel e ñaaƴude e manto faaminkinoo kañum hewtii ka top. Sabu ado corona arde, hari bani Aadama on tentinino pays ji développé ɗin, pays ji on hetti ɗin. Hari hiɗen sikka wondema bani Aadamawel ngel, ngel waawi waawugol piiji ɗin fow ka hoore leydi ɗoo. Ngel waɗi technologie, ngel waɗi ko wiyetee mondialisation maa globalisation, annal lan fow wonti saare, hannde ɗa ɗoo, a jooɗoto yewtidaa e wonɗo Lagine, hannde annal lan fow no ɓattondiri wonti saare. Hay fus ko waawata darnude haqqille bani Aadama ɗen alaa. Enen ko ɗum sikkunoɗen, en sikkuno en hewtii ka top. Kullun kun tawata hiitere waawataa hi'ude, kun ari kun hiltintini ɗum fow zéro. Kun holli en wondema hino woodi piiji bus ɗi en anndaa. Hino woodi piiji buy ɗi en waawataa. Hino woodi piiji buy heddaniiɗi en. E kullun kun innen ɓeydee janngugol, ɓeydee ɗaɓɓitugol, sabu no woodi aafaaq, hiɗen mari tatteeji, tatteeji, hiɗen mari piiji bus ɗi bani Aadama ko goonga en wakkilike, en wakkilike ɗii duuɓi 20 maa 100 sakkitoruuji ɗoo moƴƴano e évoluugol, e yaarugol yeeso. Kono non kun kullun ɗoo ari inni haray no heddanii on, ndaaree lan min, kun hiitere waawataa lan hi'ude. Kono ndaaru ko kun ngeri e hoore annal on. Ndaaren société ji ko kun perdini e milliard ji ko wona e perdeede. Ɗum ɗoo ɓeydataa julɗo, ɓeyday julɗo. Holli en wondema bani Aadamawel ngel yo ngel waɗu doy. Yo ngel waɗu doy. No heddanii ngel bus. Wa khuliqal insana da'ifa. Wa khuliqal, afwan, wa khuliqal insanu da'ifa. Bani Aadamawel ngel tagaama ko ngel lo'ungel. Hay si ngel wakkilaade ka hoore leydi ɗoo, kono Alla faala en yeetaade enen hooliiɓe Alla ɓen. Sabu ɓe hoolaaki Alla ɓen, ɓe hoolaaki Alla ɓen, toujours kamɓe hiɓe mari façon ji no ɓe interprétirta e inne wondema piiji ɗin. Kono enen ɗen hoolii wondema Alla no woodi, ko Alla woni e fewjude fii ɗum ɗoo. Kun kullun ɗoo, kun hiitere waawataa hi'ude. Kun waawi panikude annal lan fow. Musiɓɓe julɓe, yeetee lan si ko pelle ɗen memmininoo ko honno gerdeten. Si ko maaje ɗen memmininoo ko honno gerdeten. Si ko henndu ndun memmininoo ko honno gerdeten. Ɗin piiji ɗi yitere men ɗen yi'ata ɗum fow memminaaki taw. Maaje ɗen hiɗen anndi 70% e nder globe terrestre men on, e nder leydi men ndin, 70% ko ndiyam. Ko 30% woni njorndi. Jooni non, calculez on 70% ndiyan ɗon, si ɗum ɗon fow murti, waɗi comme ko wonɗen hiide kon tsunami. Haray yo ɗum ɗoo ɓeydu en waaju. Ko corona kadi hollimmi kon ka darsu. Sabu min, ko telen ma darsuuji ɗi mi ƴetti ɗin e corona ɗin woni on e haalande. Ko innetee kon durusun wa ibarun. Kala masiibo waɗuɗo, a taway si a yurnitike senngo goo kadi, a taway ɓeydii woɓɓe goo. Corona ari, waɗi adunalla on fow yo ɓe wonu huunde wootere. Hannde fewndu ɗoo ni ka fewndiɗen ɗoo. A nanataa no innee ɓaleejo, maa immigré, maa ɗum ɗo, ɗum ɗo télévision ji ɗin fop, hannde bani Adama fow mo kala no jogitii oya, inni en fow wonen huunde wootere haɓen kunkunnu. Hara sisiyaagal fewndo ni no deƴƴi taw. Yaka mi anndi honno. Milliardaire ɓe ɓen, e pauvre ɓe ɓen, pays ji hettiiɗi ɗin, e pays ji pauvre ɗi ɗin, hannde ɗi fow ko programme gooto ɗi jogii. Programme gooto ɗi jogii. Fewndo ɗoo ni, bani Adama fow no darodi contre kunkul ɗum ɗoo. Holli wondema kadi honɗum, si masiibo waɗi, maa si nambara waɗi, si nambara waɗi, bani Adama fow ruttoto ka asli muuɗum, noone no ɓe tagiraa non, ko innetee kon alfitra. O yii fewndo ɗoo ni, télévision ji ɗin fop, pays développé, pays pauvre, kala ko inna bani Adama. Fewndo ni bani Adama fow ko njaatigi. Hay gooto alaa ndaarude couleur kaari, hay gooto alaa ndaarude kaari kon to iwi, hay gooto alaa ndaarude kaari ko men siɓɓe, naa men siɓɓe, mo jogii passeport, o jogaaki passeport, haray ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗon fop meminaama leydi, fewndo ni fow no jogondiri contre nde nawnaare ɗo. Yaka mi anndi on no. Yaka mi anndi ɗo kañum kadi no jeyaa e nafoore nden, hew wonde nder ton nden, wondema honɗum, haray nde ɓeydi jogindirgol yimɓe ɓen te'aw, hiɗen torii si corona kadi feƴƴoyi, yo sifa ɗum ɗo duumo, hara si heɓi gooto, fow memminto. Ebola nanguno pays ji buy, kono anna o memminanooki. Choléra nanguno yimɓe buy, kono anna o memminaaki. Kono hiiɗo fewndo ɗo ni, fop no memmindirde gootum. Fewndo ɗo ni annal lan fop, innen kono sonja gooto jogii. E darsuuji kadi ɗi mi heɓi ɗon ɗin kon nun, ko wondema kun kullun ɗo kadi kun ari kun holli en wondema miijite onon bani Adama. On heɓii gannde, on heɓii technologie, on heɓii façon ji ganndeeji ɗin fow, kono no heddanii on. Ɓeydee janngugol, no woodi ko on anndaa kadi. No woodi on ko anndaa. C'est que udditanii en honɗum? Udditanii en hannde kadi, docteur ɓe ɓen maa waɗayɓe recherche ɓen, ɓe udditanaama kadi lowe, lowe fii ɗaɓɓitugol piiji ɗin. Fii ɗaɓɓitugol honɗum? Piiji ɗin. Ɗum ɗo kadi ɓeyday en gollitirgol haqqille men ɗen fii en heɓu gannde. Kon kullun ɗo ari on non, kun memmini kadi haqqille men ɗen fii en ɓurtu kadi miijitagol. Parce que fewndo ni leɗɗen fof no ƴetti mojobun, ɗaɓɓitay kun kun, ɓen no jooɗii no ɗaɓɓitude 24 heures sur 24 lekki nde nawnaare. Ɗum ɗon ko holli wondema kadi hare lowre udditike kadi fii en ɓeydu janngugol. Si ɗon feƴƴii kadi honɗum, haray e janibul ijabi on, ko wondema haray nambara on ɓayyani, so on miijitike fewndo ni, ko ko innetee Union Européenne, ko ko innetee Nations Unies, ko ko innetee OMS, wattum pansan mo kala fermi frontière mum on. En nanaali ɗo hannde kadi ɓe fof yo ɓe golludu, ɓe ƴettida feere. Ɗum non ko holli wondema moƴƴin golle maa ɗen an bani Adama. Wota hoolor jamaa on. E yii nawnaare nden ɓay nde naati Italie, Europe ɗo hari no jooɗii fanki. Ɓe alaa e memminaade e fus, sinaa ko ɓe hollata kon ka télévision ji. Ɓay nde naati Chine, jamaa on ƴetti ko nawnaare chinois. Ɗum holli, sa faami ka nder darsu nder ton, haray tumbondire goo no woodi e yiɗo Union Européenne, ɓe memminaade wo ɓay nde naati mo kala ka muuɗum. Kono ka fuɗɗorde, ɓay nde naati Italie to, jamaa on hari ko hollugol tun, en nanaali no memminaa hay fus, hay gooto naɓaali docteur, hay gooto naɓaali ɗuma accidi ɓe e nawnaare nden. Holli en wondema neɗɗo on, ko yaa gollan hoore maa, gollanaa leydi maa ndin, ta ɗumanno de innugol wondema haray en hawtutu, si tawi woni en hawtitaali haray min on hara mi gollataa ka an. Holli en wondema ɗo o yii fewndo ɗo ni Belgique ɗo, ko au niveau Belgique ɓe woni e gollude. France ko niveau France. Italie ko niveau Italie. Honto Union Européenne on? Holli en wondema piiji buy hari no buumi nder ton, ko sabu nde nawnaare ɗo kadi ari buumitani en, hi'uɗen piiji ɗin ko laaɓi buy. Holli en kadi, hino jeyaa e toɓɓe kañum kadi ɗe faameten e nder muuɗum. Fewndo ɗo ni, Hari ko pays ji pauvre ji ɗin, enen ɓe hettaaki ɓen, pays africain e pays hedditiiɓe ɓen. Hari ko enen anndiraa kulol fii mayde. Kulol fii nawnaaje. Kulol fii heege. Hannde non, annalla on fop, ɗee nawnaaje ɗe leyɗe tampuɗe ɗen so'aynoo ɗen fow, hannde leyɗe heddi ɗen kadi ko même chose woni e so'ude. Hiɗen anndi enen hari leyɗe men ɗen, piide misal, si en ƴettii ɗii duuɓi 20 maa 30 maa 40, leyɗe Porto ɗoo, ɓee ɓe anndaa heege. Ɓee ɓe anndaa kulol. Ɓee ɓe anndaa épidémie. Ɗii duuɓi sakkitoruuji ɗoo, o génération fewndiiɗo ɗoo, o génération sukaaɓe fewndiiɓe ɗoo, hari ɓe anndaa ko wiyetee kulol. Ɓe anndaa si waɗi piiji ɗoo. Ka pays ji pauvre tun, ka pays ji ɗi hettaaki, e pays tiers monde. Ko ɗin anndi sifa ɗi kulolji ɗoo. Allah subhanahu wa ta'ala holli en wondema himo waawi wattude marɓe doole ɓen, ɓe so'a wano ɓe maraa doole ɓen. Fewndo ɗoo ni en fof ko kulol gootol jogiɗen. En fof ko kulol gootol jogiɗen. Fii mayde, fii nawnaare, fii heege, en fof ko gootum wonɗen e so'ude. Holli wondema Allahu subhanahu wa ta'ala hino waawi piiji ɗin fof. Ko kanko laami, kanko woni fewjude. Holli en kadi, no jeyaa e nafoore kadi, fewndo ɗoo nii, mo kala waɗi ka haqqille muuɗum, wondema ko Alla ɓuri jogaade doole. Ñande o faalaa lannude tagoore makko nde woo, o lannay. Lannditotooɗo mo alaa. Parce que si en hi'i hiɗen ka nder cuuɗi nii, ko sabu nawnaare nden ko raaɓaynde. Si tawii no woni ko pelle ɗen wonnoo aggitaade, maa leydi ndin wonnoo e dimmbaade, maa kunte kaaƴe ɗen ka hoore pelle wonnoo e aggitaade, maa ko maaje ɗen e canɗi ɗin wonnoo murtude yoola ca'e ɗen, hanno ko honto yahaynoɗen? Ko honto yahaynoɗen? Haray, musiɓɓe julɓe, ƴetten tiiren leçonji e ko ko woni e waɗde ɗoo. Wota ɗii piiji ɗoo ɗi waɗu, hara ɗi ɓeydaali ma gomɗinal. Ta ɗii piiji ɗoo ɗi waɗu, hara ɗi ɓeydaali ma haqqille. Ta ɗii piiji ɗoo feƴƴu, hara an a ɓeydaaki hay e nokku. Ñande ɓe inni en wondema ya yaw ka yaasi woo, haray lanni, ruttoɗaa, ronkaa tuubude fewta Allahu subhanahu wa ta'ala. Fewndo ɗoo ni, ko yowondiri e inne wondema e innugol ko kaari ni, ko kaari ni, ko kaari ni, ko Lagine ni, ko Senegal ni, ko France ni, ko ɗum a nanataa ɗum no wowlee fof ko fii nawnaare nden. Toɓɓere wootere hino woodi, musiɓɓe julɓe, nde yimɓe ɓen alaa e wattangol e yili. Ko nde woni nden toɓɓere? Remarque, jokkuɓe diina ɓen, jokkuɓe diina ɓen, woni ko lislaamu on tigi jokki, woni ko chrétien, woni ko rewayɓe naange, ɗoo ko diina wo diina, mi faalaa inno. Hiɓe fowtii fewndo ɗoo nii ɓuri ɓe jokkaa diina ɓen. So yehi jooni ka inne wondema Europe de l'Est, Europe de l'Est. On taway ɓen ton no fowtii par rapport de Europe ka wonɗen ga. Fii honɗum? Parce que diinaaji ɗin fow no ɓaƴƴini sifa ɗii piiji. Wondema si yimɓe ɓen jaɓaali teddingol sariya Alla on, Alla no waawi wurtude nawnaaje e piiji e hoore maɓɓe. Hiɗen anndi yimɓe Annabi Muusaa ɓen, Alla wurtuno e maɓɓe on ɗum toti. Yimɓe Annabi Muusaa ɓen, Alla wurti e maɓɓe toti. Tawi kala ka yaarɗaa ko toti, kala ka yaarɗaa ko toti, épidémie toti. Alla waɗino ɗum e hoore yimɓe Annabi Muusaa ɓen. Ɓay wonii ɓe jaɓaali ko Alla faalaa kon, Alla wurti e maɓɓe kadi ƴiiƴam. Tawi kala ka ɓe yehi ɓe ƴoogi, hiɓe faalaa yarude ndiyam ɗam wonta e ƴiiƴam. Ɗum ɗon fof feƴƴiino ka hoore leydi ɗon. Yaka mi anndi honɗum nawnaaje buy feƴƴi ka hoore leydi ɗo. Ɗum ɗon fof ko yeetagol on Alla inni mi jippinii ɗii ɗoo fof e hoore mooɗon, la'allahum yaddarra'un, fii yo ɓe yiltito, ɓe tuuba. Tawi hiiw ɗoo tun, ko mi wonno e yewtude kon naane. Jokkuɓe diinaaji ɓen fop, hiɓe fowtii fewndo ɗoo nii ɓuri ɓe jokkaa diina ɓen. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, jokkuɗo ɗii diina kadi hara himo mari ko innetee kon honɗum? Himo mari janibu ruuhi. Bi maana hara himo jokki diina, hino woodi ko o hooli. Ɗoo naa fii innugol haray ko goonga ko hooli ko maanaa ko goonga. Mi nan ɗum fala yewtude. Si ko jokkuɗo diina haray no woodi ko o hooli. Kon ko o hooli ɗon ɓeyday anticorps ji makko ɗin doole. Anticorps on non si no mari doole, coronavirus wata nango on tigi. Parce que coronavirus aray woni tawa en anticorps ji maa ɗin woni faible. Inne wondema ko ɓandu maa ndun, ɓandu maa ndun, Alla no tagiri non ɓandu maa ndun, ɓandu maa ndun no mari ko danditoroo. No yiirten ni si goɗɗo bugike goɗɗum ɗoo yo huunde nden hewtuke a hiitere ma haray mbaybaykooji ɗin, ɗi mbaybaykooji ɗo ɗi vibri, ɗi waɗe, ɗi inne wondema ɗi memminike, ɗi holle goɗɗum no arude ombu hiitere ma nden. Ko non woniri kadi Alla no tagiri ɓandu maa ndun, no mo tagi ɓandu maa ndun, ɓay himo andi wondema haray piiji bonɗi e ɓandu maa ndun no waawi fotto e muɗum, o waɗi ka ɓandu maa piiji ko ɓandu ndun hiwitoroo. Ko ɗum ɓandu ndun defandororo, ko ɗum woni les anticorps. Jooni non, si tawi woni goɗɗo no mari diina, hara himo hooli kan diina ɗon, so fewti e kan diina ɗon, diina kan renforçay anticorps ji makko ɗin. Ka anticorps ji makko ɗin ɗon heɓi doole wo, hande kadi coronavirus wata mo nangude. Parce que ko anticorps ji maa ɗin, si ko faible, nawnaare nden ara nange, hay si nangiima, a ndikkay. Ɗoo ko nafa kañum kadi ko waawɗen tiirude ko. Jokkugol diina. Jokkugol diina, si nambara yani, si nambara yani, jokkuɓe diina ɓen no fowtoo ɓuri ɓe jokkaa diina ɓen. Hooliiɓe diinaaji ɓen no fowtoo ɓuri ɓee ɗaa. Haray leesonji buy hiɗen waawi tiirude e oo coronavirus. No jeyaa e leeson kadi mo mi tiiri e ɗee balɗe ɗoo honɗum? Alla hollii en ɗoo, si a yehi juma, a yahaali juma, a juuli, a juulaali, a rewii mo, a rewaali mo, himo tagi ko rewa mo. Ɗum ɗuytataa laamu makko, ɓeydataa laamu makko. Ko an woni juulano hoore makko, an nafitorto. Piide misal, fewndo ni, en waɗii ɗoo jumaaje tati juulaaka Belgique ɗoo. Jumaaje tati juulaaka. Ene, ɗum ɗuytii laamu Alla ngun? Ɗum ɓeydii laamu Alla ngun? Alla no tagi malayka, no tagi leɗɗe, no tagi kala ko o tagi kon. Himo tagi ɗum no rewude mo, ɗum waawataa mo yeddude. Ko yeddata mo woo ko banii Aadamawel ngel, kañum e ko wi'eten jinna. En alaa yahude juma. Ɗum ɗuytaali laamu Alla ngun fus, ɗuytataa kadi. Ko holli en, ko ko wonɗen e juulude, e ɗee dewe ɗe wonɗen e waɗude, ko hoore men wonɗen e waɗano. "Man amila salihan fali nafsihi, wa man asa'a fa alayha." Kala waɗuɗo ko moƴƴi, ko hoore makko o waɗani ko moƴƴi. Kala waɗuɗo kadi ko boni, ko hoore makko o waɗani bonere nden. Coronavirus waɗii nambaraaji, perdinii jawle, ferminii frontière ji, hulɓinii yimɓe, warii yimɓe buy, kono kadi senngo goo ɓeydii kadi buy. Ɓeydanii docteur ɓe ɓen wonndema yo ɓe ɓeydu waɗugol recherche. Ɓeydii kadi marɓe iimaanu ɓen liimanankaaku. Ɓeydii kadi hollugol en banii Aadamawel ngel, si no sikka kangel tun, ngel gaynay goɗɗum, hingel waawi dartaade Alla, hingel waawi dartaade inne wonndema sariyaaji Alla ɗin, haray Allahu subhanahu wa ta'ala nennan mo tun haa yawmal qiyaama, si wonaa ɗum ñande Alla faala lannude fii tagoore nden woo ko kun fayakun. Hiɗen anndi aayeeje ɗen, calculé ɗo jamaa on fof fewndo ni no maapi. Calculé ñande Allahu subhanahu wa ta'ala no sifori non darngal ngal. Wa idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu nkadarat, wa idha albiharu sujjirat, wa idha nufusu zuwijat. Calculé si ko ɗum memminino ɗo hande, hanno anna on, ko honno wa'i. Hanno, ko honno wa'i. Kullum gootum memminike ɗo, annal lan fof panikike. Calculé si maaje ɗen memminike, pelle ɗen memminike, e leydi ndin fuɗɗike yeƴaade, kaaƴe aggitike ka hoore pelle, asama on yowtike. Hanno ko honto wonɗen? Musiɓɓe julɓe, tuuben, ruttoɗen ka Allahu subhanahu wa ta'ala. O coronavirus ɗo no ɓeyda julɗo gomɗinal. Hollii en wonndema ɓee arayɓe inna en, o diina naa ko jokketee ɗum, ko nayoray ɗum goɗɗo ɓaawo, yimɓe ɓen yehi ka kammu, yimɓe ɓen ƴawiino haa ka lewru, ɗum ɗo technologie on yaari fof. Hollii en wonndema ko goonga hiɗen wakkilii. Allahu subhanahu wa ta'ala no jonni en haqqille yen nafitor ko o tagi kon. Kono non, ɗum ɗo kadi holli en wondema wota en ñaaƴu, wonen yimɓe yankiniiɓe, annden wondema ko ko annduɗen kon ɓuri fanɗude, no woodi piiji buy ɗi en anndaa. No woodi piiji buy on ɗum ɗi en anndaa. Hannde pays ji pauvre ji ɗin, pays ji hettiɗi ɗin, ca'e hettiiɗe ɗen, hannde génération ji fewndiɗi ɗin fewndo ɗoo nii mettike ko pays ji pauvre ɗin wuuri kon e muuɗum. Pays ji hettiiɗi ɗin hannde, ɗi mettike ko pays ji pauvre ji ɗin wuuri e hoore muuɗum. Enen, heege, e kulol, e ɗuma. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɗin ɗon piiji fof no e hoore meɗen. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe, kala ko yiiɗon waɗi ka hoore leydi ɗo, kala ko yiiɗon waɗi ka hoore leydi ɗo, annde message ji no e muuɗum, leçon ji no e muuɗum. Na yen geru ɗii ɗo fof feƴƴa ɗo, hara enen en tiraali leçon e ko ko woni e waɗude. Haray ɗum ɗo holli en wondema Allahu subhanahu wa ta'ala, haray no woodi buy Europe ɗo jannguɓe inna ɓe janngi philosophie ma janngi ɗum ɗo, ɗum ɗo Allah alaa e ko nande muɗum. Fewndo ɗo nin wallahi, kala yeeti ɗon Allah alaa, o fenay woni. Si en ƴawi ɗo e hoore avion wal, avion wal ngal yowtike, hay ka filmuuji, si avion wal ngal no unaade ko nanata jamaanu inna ko, "My God, my God, my God." Holli en wondema bani Adama on, sa inni Allah alaa ma ɗin piiji alaa, anndu ko e neema wonɗa. Si sattendeeji goo, façonji goo ari tun, neɗɗo on hootay ka fitra makko, on tigi hootay no Allah tagiri mo non, ko haray mo wondi e imanankaagu. Ɓe philosophe ɓe fof innay ɓe Allah alaa ma ko ana nande mun ko e samakal. Innuɗo Allah alaa ka hoore leydi ɗo, hino way wa ɗettuɗo otowal. Innen goɗɗo darna ɗo Mercedes wal, ma BM wal, ma Lamborghini wal, ma Ferrari wal, o darna ngal ɗo, o inna ngal otowal alaa usine moƴƴinɗo ngal, ngal ko ni ngal futtiri. Jaman ko no ñaawata mo. Jaman inay ko feetuɗo. Ɓe innay ngal otowal hino woodi ingénieur jo desinɗo ngal, ɓay ɗon feƴƴi kañum kadi usine kadi no woodi ka ngal moƴƴina, ko usine moƴƴini ngal. Awa kadi sa inni Allah alaa wonɗo e fewjude e nde tagoore ɗo, haray hiɗa way wa innuɗo wondema otowal ngal ko ni ngal futtiri, ngal alaa moƴƴinɗo ngal. Ngu kammu e ndi leydi, jemma e ñalorma, koode ɗen hay fus alaa e buɓɓaade kuma, wa kullun fi falakin yasbahun. Planète ji ɗin fow no waɗude tour mum on autour du soleil, hay gootun alaa e buɓɓaade kuma. E milliard ji planète ji ɗi en anndaa fii muɗum, hay gootun alaa buɓɓaade kuma, hay gootun alaa e daraade. Kumbee no waɗude mouvement mum on, kumbee no waɗude mouvement mum on. Yeetoɗaa en wondema wonɗo e fewjude, hay gooto alaa e fewjude ɗii ɗoo piiji, ko par hasard ɗum ɗoo waɗiri. Haray ko anngal jogagol haqqille. Musiɓɓe julɓe, yo coronavirus ɓeydu en iman. Yo coronavirus ɓeydu en tuubugol ruttoo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo coronavirus ɓeydu en annditugol wondema Allahu subhanahu wa ta'ala ko kanko jogii doole. Ñande o faalaa mulude tagoore nden wo, ko o oynay tun yo mulu, mula. Lannditotooɗo mo alaa. Kullun kun hiitere, ko waataa hiide, kun panikiri ni aduna on, si ko pelle ɗen nun maa ko maaje ɗen nun murtuno, hanno ko la hawla wala quwwata illa billah. Musiɓɓe julɓe, haray corona ɓeydii en. Ye miijito, corona holli en iliyonji buy no waɗa ka hoore leydi ɗo ko hoore fenaande, sabu ɓay nangi woɓɓe, nangaali woɓɓe, en yi'i position leyɗe ɗen no darori. Corona kañum kadi holli en wondema haray ko wi'eten ko innen global, anna o woni saare technologie on yehi, hannde kadi bani Adama on waawi gouvernude planète men on, hay gooto waata ɗum annaade, sabu hari ko ɗon fewndinen. Hari bani Adama on kun hewti e top, hikun sikka kun waawi honno gouvernude fop, ngeƴƴo wala. Jooni non ɗum ɗo no renversi, kañum kadi holli wondema hiɗen wakkili Jannguɓe ɓen avanci moƴƴa non ka technologie, alhamdulillah, Allahu subhanahu wa ta'ala okki en haqqille, en avanci moƴƴa non hannde ƴawgol ɗo e avion waɗa ine milliers kilomètres e nder leyɗeeji seeɗaaji, ɗum ɗon fof ko avancement. Kono non kadi kunkuli ɗum ɗo holli en wondema haray hoore ko avancuɗen kon, haray no mankani en moƴƴa non, haray yen wakkilo, yen yankino, yen yankino, yen ɗofto Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray ko ɗon woni e hattude, haray ko mi yewti ɗo ko fii o coronavirus, haray ko goonga lorra heɓike ton, buy maayi e muɗum, sociétéji yani, e kadi mi sakkitoroynugol honno wattane e yila, hannde kadi coronavirus woni huunde changeynde piiji ɗin. Ado coronavirus, e si coronavirus feƴƴoyi, en yi'ay aduna on piiji buy changey. Hiɗen anndi fewndo cuuɗi cuuroy koy Amérique to tappano, aduna on changuno. Ko non woniri kadi maandite coronavirus ɗo, ñande coronavirus feƴƴi, on taway yeeso coronavirus e ado coronavirus, aduna on kadi changey, relation ji hakkunde leyɗe ɗen changey, inle wondema façon kadi miijitagol yimɓe ɓen changeoyay. Sabu haray en anndi wondema tuma événement njano waɗi wo, haray on événement ɗon kañum kadi wonay sabu piiji buy waylo, wonde non waylo iwa ka moƴƴi ɗon yaara ka ɓuri moƴƴude, wonde kadi iwa ka moƴƴi ɗon yaara ka ɓuri bonde. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en sifa ɗe nawnaaje ka meɗen, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en enen kadi ga kañum e ɓeynguureeji meɗen. Haray ko yewtuɗen ɗon ko fii coronavirus, lorraaji ko heɓi nder ton kon, e nafooje ko heɓi nder ton kon. E ni ko nafooje ɗen mi ɓuri yanñude ɗo, ko wondema wonande marɗo haqqille ɓeyday mo iman, wonande marɗo haqqille holli wondema bani Adama wel ngal no heddanii ngel bus, woni jonni en haqqille kadi wondema haray ko yen wattu e yila ɗo, wonaa pelle ɗen memmini, wonaa maaje ɗen memmini, wonaa leɗɗe ɗen memmini, wonaa leydi ndin memmini, ko kullun kun tawata hiitere waawataa hi'ude memmini ɗo, paniki annal lan fow, renversi annal lan fow, bouleversi annal lan fow, haray ko en ɓeydu iman o fewten Allahu subhanahu wa ta'ala, haray kadi fewtugol Allahu subhanahu wa ta'ala e ɗi saa'iiji sattuɗi ɗo, ɗum renforcay kadi, renforcay kañum kadi anticorps ji ma ɗin. Si anticorps ji ma ɗin no mari doole kadi, haray nawnaare nden nde heɓataa ma, hay si nde heɓii ma, a ndikkay e muɗum. Haray ko min Mouhammad Alpha Ba arno senndodugol e mooɗon fii ko ko wiyetee coronavirus. Yo Allah dandu en nde, dandana en nde, danda leyɗe men ɗen. Haray en hiidi kadi e 22h30. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.